Hey guys, and welcome back to Amnesia Memories. We have someone at our door, and No, it's not time for the conference. I think it's like the 25th or something. Oh no, I can't remember. Well, darn. Okay, so my prediction, well, I guess it wouldn't be a prediction, but like, it's either gonna be Icky if the convention starts today, Kent, or Ukyo. I don't know who else would, unless it was Sawa, randomly. So, we will see who's at our door. Oh, I was proven wrong. Two people that I was not thinking of at all. Shin and Toma. That's very interesting. Oh, I think I know. I think I know why. Chiwa. Taichou do? Omimai gatara, eiga no hanashi o shi ni kita n dakedo. Yeah. That's what I thought. I was like, why are they here? Oh, that movie. That movie. Wow, eiga no hanashi hiromatteru ne. Kore tte ato de, yappari yamemashita. Dehe tte itte yurusareru no kana? No, I don't think so. Teiuka, genki sou da na.一人暮らしの部屋に上がるのもなんだし、外行かない。Well, you guys are very considerate. ほら、アホか。見舞いに来たのに、外へ連れ出してどうすんだよ。休ませてあげなきゃダメだろ。Shin was considerate. Well, I guess they're both considerate. Okay, whatever. アホはトーマだろ。いちいち心配しすぎなんだよ。バイト休んだの3日も前の話だろ。元気そうなんだから、むしろ体を動かした方がいいよ。どうする？ごめんな。いきなり押しかけてきて、勝手なこと言って。無理はしないで。いや、体はもう大丈夫なんだよね。右京のことさえなければ、むしろ外の空気吸った方がいいよ。But we would be fine with these two if Ukyo ever showed up. まあ、この二人が一緒なら別に心配することないか。Yeah. 右京のことを話してみようか。That's a good idea. Why did I not think of that? That is a very good idea. 10 minutes later. Huh? 何その男？怪しすぎるんだけど。ああ、シンは会ったことないのか、右京さん。ないよ、ない。メイドの羊によく来るわけ。俺は少し前までよく見てよ。髪の長い、中性的な顔立ちの人。目立つからすぐ分かると思う。知らないの。嫌な感じ。それってこいつがシフトに入ってる日しか来てないってこと。俺とこいつシフト被ってないだろ。俺がそいつに会ったことないのはそういうことじゃないの。そうかもな。割といつも彼女に注文頼んでたし。Interesting。うわ、怖っ。悪い人には見えなかったんだけど、どうしたんだろう。どうしたもこうしたも、初めからこいつを狙ってたんだろう。トーマの悪い人に見えないは信用できない。お前は誰でも疑いすぎだよ。トーマ is a lot different in this one. Yeah. 三角関係で揉めて消えた常連客がいるって噂聞いたけど、それ、そいつのこと。That was probably the rumor. ああ、そうそう。そんな噂もあるね。ああ、そういえばサワちゃんがそんなこと言って騒いでたね。でも三角関係ではありません。断じて、ね。I don't think so. 俺はその噂、結構信憑性高いって思ってたんだけどな。Cause Ukyo kept coming to me. は？なんで？なあ、そんなにこいつに惚れてるように見えたの？その男。俺にはそう見えた。よく彼女のこと見つめてたからね。That's creepy and something else at the same time. I just can't think of the word. 見つめながら嬉しそうっていうか悲しそうっていうか、なんだろうな、複雑な顔してたよ。思い出話をしてる時みたいな表情だったな。
理由は分かんないけどさ。まあどっちみち惚れてんだろうなって俺は思ってたけど。って言っても三角関係じゃないんだろ、こいつの話聞く限り。そうみたいだな。単なる片思いとも思えないし、やっぱり変質者だろ。だけど最近見ないんだよな。店長ともどうしたんだろうって話してたんだ。やり方を変えただけかもしれない。彼氏の言う通り警戒しろよお前。ま、何にしてもお前は彼氏に大事にされてるみたいでよかったな。なんで前は嫌ってたわけ？普通に優しい彼氏じゃん。シーン、お前突っ込んだこと聞きすぎ。は？別にいいだろ。突っ込んだこと聞かれるのが嫌なら自分でそう言えばいいんだよ。トーマは先回りして遠慮しすぎ。I really do wonder why I disliked him before, or is it weird to like someone you didn't before? Is it weird to like someone you didn't like, you didn't before? I really do wonder why I disliked him before. Come with us. 普通にあるだろう。よっぽど心の狭いやつじゃなければ。シンには随分長い間嫌われてたよ、俺。だってうるさいんだもん。はあ、ほらね。大丈夫、嫌いだった人を好きになることくらい普通にあるよ。そっか、そうだよね。なんだか心強いね。で、なんだっけ、映画のネタ。お前と会ってからの思い出話してこいって言われたんだけど。うんうん、お願いします。はあ、すっごくスムーズだね。今まで君と二人で苦労してたのが嘘みたいだよ。ケントのおかげだね。力になってくれる人がいるって本当にありがたいね。あのさ、僕思うんだけど、昔何があったとしても今優しくしてくれてる事実は消えないよね。 I hope we don't start disliking Kent. I would be so sad. ケントは何があったか話してくれる気ないのかな。 I don't know. Probably not. Or maybe like he would like tell us right before he left. Like to trigger a memory or something like that. And then it's just like boom. Just like rah, leave. I don't want you. I don't know. Don't listen to me. August 24th. Ah, お客さんだ。今日は誰かな？メネ。あれ？ケントだよ。Okay. え、どうして？学会明日だよ。準備はいいの？ He wants to see us, duh. とりあえず開けてあげようか。少し邪魔をしてもいいか。 Okay. 沢から連絡をもらったんだが、順調にいっているようだな。どこまで思い出した？何を思い出して何を思った？今でも私と話していていいと思えるか、追い出したいと思わないか。私は今君と離れていていいのか。離れている間に会いたくないと思われるようになっているんじゃないか。昨日は友人の男性が来たそうだな。随分と元気づけられたようだと沢が言っていた。彼は君にとってどんな存在なんだ。私には与えられないものを与えてやれるんじゃないのか。Kent? What's the matter with you? Oh. ちょ、どうしちゃったの？なんかすごく焦ってるみたい。分かっている。君は男性とも公平に友情関係が築ける人間だ。友人は友人であって、それ以外のものではないんだろう。そうだと分かっていても、君を失うんじゃないかと思うと恐ろしいんだ。思い出したくないことを思い出して傷ついた君を、私以外の誰かが支えてやっているのではないかと。
今この瞬間にも以前のように私を嫌いになっているのではないかと。そんな妄想に取りつかれて何も手につかない。君が来ることを断ったのに、結局こうして確かめに来ずにはいられなかった。バカな話だな。自分が嫌になる。それでもじっとしていられなかったんだ。教えてくれ、何を思い出した。 Nothing bad or it'll be fine no matter what I remember. I think this, the second choice would be more reassuring. 本当にそうか。I really hope so. 本当に何を思い出しても変わらないと言ってくれるのか。私を嫌っていたことを思い出しても、こうして穏やかに話してくれるのか。また君を泣かせてしまうのではないかと思うと怖くてたまらなくなるんだ。すまない、私も平気だと思いたい。まあ少なくとも今の君は平気だと思ってくれているんだな。そう思えば少し勇気づけられる気がする。 Good。 ねえ君、僕がこれから言うことをケントに伝えてもらってもいいかな。ケントに伝えたいことがあるんだ。部外者の僕だから言えることもあるんじゃないかと思って。いい？ Yes。 なんだ、精霊君からの呼びかけか。あのね、ケント、何を思い出してもこの子がケントのことを前と同じ目で見ることはないと思うよ。そうだよね。だってこの子は今の優しいケントをずっと見てきたもん。最初の頃のツンケンしたケントしか知らない時と同じなわけないよ。それにね、僕思うんだけど、この子はケントのことをちゃんと好きになってるんじゃないかな。僕から見た意見だけどね。ずっとそばにいたから、それくらいは間違ってないと思いたいな。あの、今のも書いてほしいんだけど。I want you to write this down too. That's the end of Orion's message, or there's also another message. Well, why would I not continue, even though, like Orion said, that there is something else? So there's also another message. Oh. Kohon! じゃあ繰り返しますが、僕から見て、この子はケントのことをちゃんと好きになってるんじゃないかと思う。この子の本心は僕にもわからない。記憶を失う前にどうだったかなんてもっとわからない。でもそれがどんな気持ちでも、この数週間で得た感情があるはずだよ。この子が意外と素直じゃないのはなんとなく分かってきたしね。そう簡単には嫌いになんてなれないよ。ケントだってそうだったでしょ。記憶をなくす前のこの子に散々冷たい態度取られても嫌いになれなかったんでしょ。それとも何か一つ嫌なことがあったら、それをきっかけに嫌いになってたと思う？ああ、そうだな。そうだった。彼女の態度は本当に腹立たしく思っていたが、嫌いになれなかった。苛立つことばかりだったが、それでも好きだった。罵倒でもいいから声を聞きたいと思ってしまっていた。我ながら頭がおかしいな。うん、でもね、今はこの子も多分そう思ってるから。確認するが、これは本当に精霊君からの伝言だな。君の意思で書いているのではないな。いや、そんなに必死でうなずかなくてもいい。念のために確認しただけだ。精霊君の行為はよくわかった。だが彼女の意思で告げられたことではない以上、この話は参考にとどめる。いや、ちょっと待って、これからが伝えたいことなんだから。あのね、だからね、嫌われることに怯えないで、ケントが気にしてることこの子に全部話してあげてほしい。それを思い出せないままじゃ、この子は本当にケントを好きだとしても胸張って言えないだろうし、ケントだって怖いままだよね。だから話してあげてよ、過去にあったこと、ケントが知られたくないこと。きっと大丈夫だから。検討する。すまない、今はその決心がつかない。だが前向きに検討する。それで許してほしい。He's scared.
うん、わかった。じゃあ考えてみてね。ありがとう。ごめんね、出しゃばっちゃって。でも君の気持ちが定まらないまま、ケントに誤解されたままじゃ事態は好転しない。お互いに勇気を出してみないといけないんじゃないかな。とにかく明日の学会頑張ってほしいよね。二人で見に行くからさ。見に来てくれるのか。しかし君たちに私の論文の内容が理解できるのか。それはまあわかんないかもしれないけどさ。気持ちの問題じゃん。気持ちの内容はわかんなくても応援したいんだよね。つまり君たちにも理解できるように発表するのが私の課題ということだな。はあ、Don't do that. では大学に戻るか。目標が定まったおかげで集中できる気がしてきた。明日は期待していてくれ。急ごしらえになるが、君に聞かせるつもりで壇上に立つ。だってさ、よかったね。僕たちも応援しよう。I think it's about to like storm or something. I think I'm hearing thunder. August 25th. なんだかんだ言ってるうちに、もう今日はケントの学会か。今頃前準備してるのかな。っていうか何時からなのかはっきり聞いてないね。I'm sure Ikki will pick us up when it's time. Ikki に電話して聞いてみようか。どうせ待ち合わせ時間も決めなきゃいけないしね。 Oh, okay. Oh, speak of the devil. It's Ikki. もしもし、ごめん、待ち合わせの件だよね。ちょっとバタバタしちゃって。 Oh, we were calling him. Oh. Oh. Well. もう迎えに行った方がいい時間なんだけど、弦の準備が間に合ってなくってさ、今大急ぎで手伝ってて。え、もう始める時間なの？あ、ごめん、ちょっと待って。カンペ忘れた？それって大丈夫なの？大丈夫ならいいけど、弦らしくないね。わあ、本当にバタバタしてるな。ごめんね、慌ただしくって。そういうわけだから、一段落したら迎えに行くよ。もう少し待ってて。それじゃあまた後でね。カンペ忘れたってなんだか大変そうだね。 Yeah, it does sound kind of bad. ケント、この数日で慌てて準備したんだよね。ちゃんと内容を覚えてるもんなのかな。 I don't know. う、胸が痛いよ。多分君のことでテンパっちゃってたんだろうな。 I think it's that's it. That whether weLet Orion talk more or just say that's it. I think if we said that's it, he wouldn't be in such a rush. That's what I'm thinking. Because it just got him like really flustered and stuff like that. That's what I'm thinking. And I'm gonna save because I just had this feeling.I'll go get his notes, or I wonder if Ken will be okay. I'm gonna go get his notes, and I'm pretty sure we're gonna run into Ukyo with this. うん、そうだね。そうしてあげた方がいいかも。ちゃんと準備できなかったのって僕らにも責任あると思うし。一人で外に出ることになっちゃうけど、非常事態だよ。うん、とりあえずケントの家に行ってみよう。入れないかもしれないけど、まだ朝だから誰かいる可能性はあるし。Hopefully. 誰もいなかったら一回大学に寄るってことでね。あ、あんまり慌てて走らないようにね。君倒れた後ほとんど家にこもって過ごしてたんだから、いきなり走ったら危ないよ。Ah, I'll be fine, Ryan.Wonderful. 大丈夫ですか? It hurts. Ow. Did that car hit me? Huh?
What is this? Why do I remember this feeling? Kuro! Or Kuro. I don't know. No! Kuro! Wake up! Kuro! Kuro! Don't die! Kuro! 運転手殿、君の車は彼女の犬を引いたようだ。Oh, that's why I don't have a dog. Oh no! いや、あの、でも、突然犬が飛び出してきて。分かっている。君に重大な日はなかった。だが、見ての通り犬は重傷だ。それなりの責任は感じてもらえるかな？見たところ、まだ息はあるようだ。動物病院まで彼を運ぶのに協力してくれるね。あ、ええ、もちろん。だそうだ、君。早く犬を車に運び込め。How did I forget this? Kuro isn't here. The dog I brought from home. We were always together, but not anymore. He died back then. He isn't here anymore. I see. Am I going to end up the same way?ああ、もしもし。ごめんね、遅くなって。どちら様ですか？ Uh-oh. は、看護師さん。Oh, okay. 実子、彼女がですか？ Oh, boy. いえ、僕はただの友人ですが。はい。はい。わかりました。伝えておきます。あ、Oops. ケン！どうした？スライドなら CD に焼けたぞ。ああ、そう、それは良かった。そんなことはどうでもいいんだけど。落ち着いて聞いてね。彼女が事故に遭ったらしいんだ。今携帯に電話したら病院の人が出て、病院に搬送されてるんだけど、家族はいないかって。まだ意識が戻ってないらしいんだ。ただ外傷は軽くて、脳波にも異常はないから大丈夫だとは思うって。ケン、彼女の家族の連絡先知ってる？家族は遠方だ。連絡先はおそらく本人にもわからないと思う。は？そういう複雑な家庭の子なの？いろいろとある。I wonder what those circumstances are. そのあたりの事情を知っているのは私だけだろう。私が代理としていくのが妥当だとは思うが。もう時間だね。軽症なんだ。病院の人はそう言ってた。一騎、こんな時君ならどうする？この発表は人生を左右する重要なものなんだ。でも軽傷とはいえ、交際中の女性が事故に遭って病院に搬送されている。それを放っておいてもいいのか？ケン、それは僕には答えられない。君が決めることだよ。君の納得がいくようにするしかない。発表を終わらせてから行けばいい。私が行ったって何の役にも立たない。分かっているんだ。それなのに一刻も早く顔が見たいんだ。あるよね、そういうこと。一休、ここまで手伝ってもらったのにすまない。私は病院に行く。 But your conference. 分かった、行ってらっしゃい。その代わり、彼女が元気になったら今の君の慌てた様子をしっかり告げ口させてもらうからね。控えめに頼む。行ってくる。A hospital? I'm still alive. Looks like I didn't join Kuro. Ah, right. I remember. Back then, I told Kent, I hate you.いつまでほうけているつもりだ。死んだものは戻ってこない。愛玩動物は自分より先に死ぬと分かっていたはずだろう。
嘆いている暇があったら、この反省を次に生かす方法を考えたらどうだ。まず腐食して切れるようなリードを使い続けていたのが問題だな。So this whole big thing that Kent doesn't want us to remember is because of the dog. リードが切れた途端走り出してしまったというのも、日頃のしつけがなっていないせいだろう。次の犬を飼育する際には、この2点だけでも十分に見直す必要がある。And it was probably soon after he died, and my character was still very emotional. また、緊急時の対応にも問題があった。今回はたまたま私が居合わせたが、もし君一人だったらどうなっていた？助けられる命を見過ごすことになっていたかもしれないだろう。まあ、今回はどっちにしろ間に合わなかったわけだが。もう一度同じことがあったとき、どうするべきかは、緊急事態が起こる前に検討しておくべきだな。Why would you say such a thing? え？How could you say that? I know there's a lot I need to consider about this situation. I know Kuro died because I was an inexperienced owner. You don't need to tell me. But is it really something I need to think about right now? Is it bad for me to miss Kuro and to be sad that he died? Just stop it, please. I want to be alone.事故は仕方ない事態だった。失敗は誰にでもある。だが、その失敗を次に結びつけてこそ、死んだ犬の命も報われるのではないかと思う。次に君が犬を飼うときには。Just stop it already! Go away! Leave me alone! I hate you, Kent! I hate you!Kent was worried about that all this time. I thought it was something he didn't care about at all. I'm a little happy. But, if possible, I didn't want to remember this. しっかりしてくれ。死なないでくれ。Oh gosh, are we doing this again? I'm here. Someone's calling to me.I remember there was another time he called out to me desperately like this. I wonder why Kent is in a place like this. The sun is still so high.Kent was supposed to be really busy. 不思議そうな顔をしているな。学会なら投げ出してしまった。君が心配で学会どころではなかったんだ。軽症だとは聞いていたんだがな、とてもじっとしていられなくて出席せずにここへ来てしまった。あ、自分のせいだなどとは思わないでくれ。これで留学の話は不意になるだろう。だが私はどこかでそれを望んでいたのかもしれないと思う。今の私には君よりも大事なものなどない。イエーイ。今君が目を開くのを見て改めてそう思った。来てよかった。これでよかったんだ。もう君の手を離したくない。君が私をどう思っていても私の気持ちは変わらない。君が何よりも大切なんだ。 That much? He's thinking about me that much? I'm 今は返事などしなくていい。Okay, so I'm going to end the video off here. Only if there's not that much left in terms of ending, because I'm sure we are at the ending, but I just don't want a really long video. But if we are almost...completely there, then I will, you know, I will keep it in and whatever. So, if there isn't anything, or if there
is... If there is a lot more to this ending, then it will be another video. So I will see you guys in that video, if it even exists. Bye!